Ostatni mój blik na Barcelona. Srogo droga, która się kletrowała po spadzie Montjuïc i nie jeden reisender osrabiał nie skorzy, że na widok z ilwety zomku, która odcinała się wysoko na tle czarnych mrukwi, w które pełzali z nadmorza i nabierał uważowania i że tam stela na zicher nie ujdzie żywy. Festung był postawiony na samiuśkim wierzchołku skalitej góry, zawieszony pomiędzy morzem na wschodzie, farbistym tepichiem cieniu właściwanych bez Barcelona na północy i niewymierzonym miastem umartych na południu. Cmentarzem Montjuïc, którego capienie kletrowało się po felcach i wdzierało się bez kamienne nuty, szpalty i gitra do heresztowych raumów. Zomek, kejsik festung, ze którego nie roz oszczelano miasto, zwekslował się. Ledwa pora miesięcy po padnięciu Barcelony i ostatecznym ferluście Republiki we kwietniu 1939 roku wezło wrogie gniazdo śmierci. A Barcelończyki, którzy przeżywali najdłuższą noc we jej historii, woleli nie dźwigać wzroku ku niebu, co by nie widzieć Sylwestki heresztu, który górował nad miastem. Ten landschaft łodco mi też we pamięci po wędrowaniu po Barcelonie, kiedy my ze moją Elzą nawiedzili te miasto w 1992 roku. Już pieronym dawno chciałem opowiedzieć o Barcelonie, no ale nie poradził wszystkiego poskładać do kupy. Teraz miałem więcej czasu, kiedy moja babeczka już poszła pod sosienki, pozbierałem rozmaite pisane i godane materiały i pisza. Już są szymel, we jaki idzie do klechta się na grunicze, to z górze stanowi atrakcję samowesia. Do egipcjejszych kniw to dojechać metrem do stacji Parajel, a zatem przesiednią się na taką kolejkę zębatą, choby jak ta na Gubałówka, która startuje razinku z tej stacji metra. Zatem idzie się przesiednąć na kolej Halinowo, w to zakludzi na sam wierch. Idzie też ta sztufa drugi, jak i czołko druga, od centrum przeklechtać piechty. Na groniku Montjuïc, który góruje nad południową tajlą Barcelony, idzie nojść tyle atrakcjów i że i całkiego dnioszka nie styknie na zwiedzenie wszystkich muzeów, na wiedzenie palastów, placów, ogrodów, fontynów. No ale pierwszym obiektem, jaki możemy wyświadczyć na wierzchołku wzgórza, je podwylieszcze, we polu widzenia nie pokorzą się wszystkie insze, które radują oko, je ten zamek Montjuïc, ten dawny festung wojskowy i punkt szpicowania, obdichtowania. Ze zunkowych basztajów ostaczają się całbrowne widoki, anzichty na nadbrzyże morskie i miasto, a wnątrz starej budowli znajduje się Muzeum Historii Wojskowości, którego eksponaty odzwierciedlają bogatą historię stolicy Katalonii. Zamek Montjuïc był festungiem wojskowym w Barcelonie, a jego zadaniem było ostrzeganie przed atakoma od strony morza i szpicowanie, mustrowanie miasta ze wyżki. Zbudowany został w 1640 roku, no ale dopiero we połowie XVIII wieku nadano mu teraźniejszy wygląd. Przy napocznięciu istnienia zamek pełnił funkcję laterny, leuchtturmu. Ze dzwonicy nadawali sygnały świetne do informowania szefów o sytuacji na morzu. W 1640 roku na łączo z buntu rebelii przeciw królowi Filipowi IV został zbudowany pierwszy festung, który stał się fundamentem do rozbudowy festungu we połowie XVIII wieku. Nastąpiła na po wojnie o szpanielsko-erbowizna, we której zamek odegrał ważną rolę z kuli swojego strategicznego położenia. Idzie powiedzieć, że w to przejął panowanie nad festungiem, tym przejął kontrola nad całym miastem i okolicą. O zbudowę zamku podjął się inżynier wojskowy Juan Martín Carmenio. Jego zamiarem było wydoskonalenie funkcji obronnej budowli. Do muru zamku byli dokuplowane 3 fortyfikacje obronne, Santa Amalia, San Carlos i La Lengua
de sierpe, na kiedy woroki mogli zajmować pozycję ze Geweroma, Sajdokoma i podano łonym Inkszowafa, co by strzelać do rebeliantów, którzy próbowaliby dostać się do pośrodka festungu. Na przydowek wybudował naokoło zamku przykopa i falbrikę, taki most zwodzony, który on wkludzał modernizacyjnie techniczne, dokludzał do zamku woda pitno, a ku temu polepszył warunki sanitarne wnątrz zamku Montjuic. W sierpniu 1779 roku roboty nad modernizacją i umocnieniem festungu mieli szluz, byli fertig. W nieskorzejszych czasach festung był dalszy unowocześniany, ale teraźniejszy wygląd zawdzięczony baumajstrowi Carmenio i przebudowie w XVIII wieku. Z chwili swojej funkcji militarnej zamek był placem festynie niebezpiecznym nie ino dla tych, którzy walczyli, ale też do tych fachowych Barcelończyków. W 1897 roku niewinowate arbajtery byli fołdrowane, winowane od zdradach, aresztowane, torturowane i bojstyjsko mordowane bez siły okupacyjnej. Podobnie w 1909 roku arbajtery byli ostrzelane skutki tego, co byli podejrzewane o bunt. Bez czas dyktatury generała Franco setki nacjonalistów katalońskich, członków związków zawodowych, anarchistów, socjalistów albo republikanów było aresztowanych i torturowanych i mordowanych bez faszystów. Teroski zamek Montjuic furt je przedmiotem zwady, bo częściowo przynależy do Rady Miasta, a reszta zabudowaniów jest siedzibą Ministerstwa Obrony. Bez to też wynikają rozmaite kontrowersje i dyskusje, bo Barcelończyki mienią, że godzi się, co by we całości przynależał do miasta, bo to jego mieszkańcy cierpieli najbardziej we przeszłości furt Kejszta. Zamek Montjuic dzisiaj stanowi jedna z najstarszych atrakcji w Barcelonie i jednym z najważniejszych zabawków Baukunsztu. Dzisiaj Barcelończyki nie chcieliby wracać do tragicznej historii, toż też miasto tropi się, co by zamek był kuplowany ino ze kulturą. Nie wiele sam już go wędził o katedrze, chociaż tak po prawdzie jest to bazylika pod wezwaniem Świętej Rodziny, po ich niemu Sagrada Familia, stawiał go ją jeden moc wywołany na całym świecie baumeister Antonio Placid Guillem Cornet. Ale na całym świecie wszystkie teroski wiedzą, kto to jest Antonio Gaudí. Mógłby jeszcze przypomnieć stawienie Gaudiego Casamila, by się ją ze moją Elzą grynało bez żyj, bo ci ona naisto nie ma żadnej, ale to richtig żadnej eki. Je blanko błączasto, balkony są podane na takie ci morskie wasserflance, pomieszkania przypominają jakieś hejle, a całko fasada tego budynku wygląda nikiej pieronem srogo meduza, wtoro weluje. No i na ostatku mogę jeszcze powiedzieć cosik o najbardziej we świecie wywołanej ulicy w Barcelonie, o La Rambli, która rozciąga się od placu katalońskiego, aż do kolumny Krzysztofa Kolombo, która góruje nad całym portem. O tej ulicy rządził szpanielski poeta Federico García Lorca, co Rambla to jedyna ulica na świecie, która mogłaby nie mieć fajramtu. No ale trochę już pisał we mojej sprawce pod tytułką Barcelona i Antoni Gaudí. Eugen z Pnioków.